Kepass Asatlang angdeng mati Hslc Asatlang along kyundun amu sumar tompan Karcho Ajaimek Kedengpon. Lason si aru ache kroni 5 ni nijang kar benglong lakha troxy kopli constituency ke paro. Phelangpi Prilo be Arong along Hslc angdeng mati Kepass Asatlang angdeng along kyundun amu sumar tompan Karcho Ajaimek Kedengpon. Lapen Prilo Arong along Hslc Asatlang along kacepati dun bangko amu sumar tum tame cepati dun. Lapen bangko bang kubang pia muso tum stame. Pininga singkana bang ki angton pen bangko amu sumar tum stame pas thailo. Lapen Hslc along ang teki mesen pen toklang pas gunsi Prilo be Arong Aphan nongmewan pilo. Lapen labangso nongmekewan kecepat duk abang bubang piomus martum Aphan. Akai sarsi ingleng men cepatir pi ponsi man kedo karbia popen archo pono. Lapen labangso amailong alia mana pengpen kacetong dun Prilo Waisong High School along principal akai berendera lapen Sardokpo School along principal akai Mohesrong hang lapen Kledap ME School along principal akai Thoniram ingleng. Lapen Prilo Arong along rong asar monsing be Lapen Briso Basa Akai Bidasing Teron Lapen Tinsukia College along Assistant Professor Akai Longki Ingleng Lapen Kep Asatlang along Kyundun Apia Po Lapen Rong Asor Highway Tum Chitong Dunsi Mailong RDCP Dun Rinti Si Bang Somai Mesen Men Pachon Ponlong Pamelo Kironi Ben Sonjoy Kiling Loti Kimi News Car Biang Long Apransi kadoga ve phanta nilhin pen kardom pachregla kardom nilimen ke dengmir teron pi lapen nili ke sardokpo Ronghang Memorial Higher Secondary School ban sinili metric Asatlang bang chipo unpon ikla lapen metric lang a percentage la bang kelapan mi o ede dili ning kamat hating ban bang bang wedala lama nili ta kechok che da chatla he amat nili percentage la bang ke 71.16%. Non upcoming candidate la non metric target tum hammer ko song la suggestion pi don ji ka Dead pen kita uji akorti injira tu Aphan ki puponji bang la puhelo nangli tum class alo ne lo chelang unang positami nili ki pudam ji bang la puhelo class along pura attentive onai ke do nang ji jong sinali tum attentive olo pulo tangte mula hem lo kacilanga bangke laan stress cipi o nang ni det po alam bangke la pu por he pru lo polote nang litum laan penta mane mi pon po la pen ke ahoglo nang litum ai la bangke asap o akhai lo si chibinang po alam bangke mobile bangke ilitum aning phan pura attract det po la support pen tum lo chilang intung te det po la pen ke kinang sot lo la bangke kijui ya bang polote एकदम ला मैट्रिक एग्जाम और बांके माने चिखांग थिप नंगपो अथे निली तुम तक के फोतांग लो लहा या जोक्सी परसेंटेज लहा तक कम एत लो ने परसेंटेज कौन लोंग ना लेना निली बांके 71 एक्सपेक्टेशन बंग कौन सी लोंग ना ये कुछ एक्सपेक्टेशन ना बांके निली ता स्टार नो हले डिस्टिंक्शन अन सी एम धन लो मस्त मी उन एदेत लो नन ला एम इन लाइफ तिगा लंग निली एम इन लाइफ बांके नॉन UPSC lapen APSC exam afansi mane nili bor idun po lapen ke jong si radak asap katora do chet plotang te nili bangke lawyer hin bang si Charlie pon po sining matha Cetana nali non metrikalong ke pas dun laso class ni arong la Ke arong lanta pan ning arong idelo percentage by mi wedet ni ke manga tingman la sonong idelo la answer nali percentage ni personally percentage ke 75.6 and nali non nali ning kamat happen konasi akang tu ke charli duni usan ning mat halala pe ko si kidun ka tung lasan ke mangama ke mang det ke do pek la to thi pegan ke manga son ke la sino ni linon da college ki duni bang ta strict lo chapa thek che ji han si dun lo ke charli dun pa mi po ke SS result mission po te la ni aim hai APSC lo la UPSC exam ki dun han si cover ipo la Waisong High School Prilo arong long so school long tum asomar tum Kepass metric Kepass besen aso pasinil tum ning arong si pini alang ni tum phan puhung papang ben sabe kolom siset nil tum archo koriblo aso karcho mai long alang ni tum ta ning arong lo lapen api po mate guardian tum ta ning arong lo asi nilihin pen si message pini bangke alwar karbia khai phan son lo je
Esomar phan metang le chalana ne plutang te bang tum ke nang la na pipelo si metang esomar tum phan tum chalana nang ji la lo plong te tum ke the kiri along same chingbai du long po pen tum kar beng long same tum akhai uthot tum kar bia khai bu tha long po la pen isi bang dolang non la uwe kimi mate uwe tum non porhe boy tum same charli boy tum same la mobile hin bang asap so nang tum pakom chani apor silang chani na te nang tum mobile lo mangke pirthia thagalam akam sedak doet long te kelang ta juruk ne papling ne asela da ka bang nang tum pakom chani ni asi pini nil tum bil bhai ni student ben la asam result long pon lo alang le tum aning du cha paklang asap so paklang do je mobile lang gong pasi ni bang pana division long de lo pana percentage long de lo pu lai samai ni tum long pon asi so teng pro tang te nili ka do ko be ini tum karbia khai pan ba student tum pan non u ini tum pan mobile ben mangke yang tum pahilo chat ini pasi nili chunu la an check la pini ni tum dak Prilo Arong long jasemet ni tum rong si pen ching wai si ni tum arong pen pini non hedjong ki pipon la metric result long ki undun ariso ejang tum hana Karcho mai pedupon pen ni tum ninga cheng sam ninga cherong mangala hano je pini ni tum arong pen bang koi metric pass dun lo bang koi da passet sila bang ning karong pigalam lo la pen la bang koi yang bong pen first division bang pli ang par ke second division third division ke bang aso si dak pass lo percentage mukha misen san la sini tum kadu ka kar biang long e plang la kar bios a somar do ana parents a guardians mana ka chuni ri la hen lo je non na pir the ke la ke the kiri ka chipati ke the kiri ka chibaya juk pe na ka potsi methang mi sang somar phan lu ka pat hek pikji phan anu tina parents a guardians ta bor ini la pen hala somar tum si tami ke thek pikji phan kadu ka beta che bor ina ji pusini tum chuni ri pon a the bang ke thek pulo ta pine pir theke kereng duna thai ave kereng duna dimawi asi thek nang ji thek pik nang ji bang phan lit app nang ji aso phan si kadu ko students sum hada ni tum chuning ri lo pen pini ni tum Karcho ponong students sum hada ni tum kurbang phupa jirlo alang ni tum kail an so se ke thek ji phan ni tum arna mang lo hi ni hang pi dum arong men thak da ke Prilo Arong Prilo be Arong